batuk pilek alergi 9 bulan tuh ke dokter terus tanpa berhenti, sampai saya bawa ke dokter THT, dokter anak, sampai ke batuk paru dan alergi, sampai disuntik segala macam. Dan akhirnya sampai udah pakai jalanin terapi uap dan disuntik segala macam, pakai di foto di paru-parunya. Nah, pas pertama saya lalu tawarin 2 tahunan, dia kasih tahu. Suami saya itu nggak percaya. Jadi pertama kami ketika oke lah, daripada terus-terusan anak minum obat kimianya itu luar biasa, dan kalau dia batuk leher uratnya tuh sampai gede banget, sampai kesian dia, sampai sebentar banget. Akhirnya kami kasih Biomini, kasih dia air minum, terus puji Tuhan ya meninggal banyak banget. Jadi kalau misalnya dia sering anak-anaknya yang kecil batuk pilek ya, satu teman batuk pasti besoknya dia akan kena lagi. Dan itu hampir 1 minggu dia minum obat atau nggak minum obat, lebih banyak minum obatnya daripada minum obat. Tapi setelah kami kasih Biomini itu, kasih air terus setiap hari, puji Tuhan lebih baik, jauh lebih baik.